Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera untuk kita semuanya. Pada pagi hari ini, sebagaimana event-event yang semacam yang kita laksanakan pada beberapa bulan lampau, maka pada pagi hari ini saya berterima kasih pada Profesor Kamruzaman Sopyan yang berkenan hadir dalam virtual webinar ini. Dan ini adalah merupakan pengayaan, pengetahuan bagi kita semuanya. Karena perlu kita sadari bersama bahwa transisi energi untuk Indonesia, saya kira untuk Malaysia sama juga, transisi energi ini kita bercita-cita Indonesia itu untuk memenuhi Paris Agreement pada tahun 2060 itu net zero carbon emission. Dan itu adalah berarti kita sudah mulai menekan pemanfaatan fosil dan kita beralih pada energi terbarukan. Itu adalah era di mana energi terbarukan menjadi mainstream untuk pemenuhan energi di berbagai negara termasuk Indonesia. Untuk itu maka melalui Sekolah Pasca Sarjana dan sebenarnya saya sebagai direkturnya Asna Sulasman, ini ada satu prodi, yakni prodi Teknik Energi Terbarukan, di mana nanti Pak Aik bisa menjelaskan lebih detail lagi masalah prodinya ini. Kita menampung, kita ini berluaskan pemahaman pengetahuan tentang energi terbarukan ini ke seluruh pelosok di Indonesia utamanya. Harapannya adalah bahwa masing-masing daerah itu bisa berdaya dengan memenuhi kebutuhan energinya masing-masing. Dan pada kesempatan hari ini, saya terima kasih kepada Prof. Kamruzaman Sopyan yang telah berkenan untuk hadir dalam kesempatan ini untuk memberikan pencerahan bagi kita semuanya, sehingga bagaimana perkembangan solar thermal, PV, dan seterusnya yang ada di dunia ini sedang dikembangkan. Dan ini adalah merupakan satu materi di mana untuk energi terbarukan nanti untuk dikembangkan khususnya di Republik ini. Dan bagi para peserta yang berada dari luar Unsada, kami ucapkan terima kasih atas perhatian Bapak-Bapak Ibu semuanya. Dengan demikian transisi energi ini bisa kita lalui asalkan ada pemahaman kita bersama untuk mewujudkannya. Sekian demikian dan sekali lagi terima kasih Prof. Kamruzaman Sopyan yang telah hadir dalam kesempatan ini. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Pak Asnasio Lasman. Selanjutnya pembukaan dari Kaprodi Teknik Energi Terbarukan Bapak Dr. Eng Aib Saiful Uyun MM. Jaringan kami persilahkan Pak. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Alhamdulillah kita dapat berkumpul kembali di acara webinar ini. Terima kasih yang terhormat Dr. Asnasion Lasman sebagai Direktur Pasca Sarjana, Bapak Ibu dosen, Profesor Kamarudin Abdullah, dan terima kasih juga kami ucapkan kepada Profesor Kamruzaman Sopyan yang telah berkenan hadir. Selamat datang Prof di acara webinar Indonesia ini. Beliau adalah salah satu pakar di bidang energi surya. Mungkin dapat memberikan share pengalaman dan riset dan sebagainya di Indonesia atau bahkan di dunia kepada mahasiswa-mahasiswa kami. Pengembangan energi terbarukan di Indonesia semakin pesat dan bahkan menjadi prioritas dalam pengembangan energi nasional Indonesia. Teknologi energi terbarukan berkembang agar teknologi ini semakin murah dan efisien, serta mampu bersaing dengan sumber energi lain. Teknologi ini tentu dengan adanya teknologi ini kami menyadari bahwa agar teknologi ini cepat berkembang, maka diperlukan sumber daya manusia yang andal di bidang energi terbarukan ini. Sejak tahun 2010, Profesor Kamarudin Abdullah dan beberapa teman dari masyarakat energi terbarukan Indonesia berinisiatif untuk mendirikan sebuah program studi pasca sarjana yang khusus di bidang energi terbarukan.
kami mempunyai visi untuk menjadikan program Magister ini dalam penerapan dan pengembangan teknologi serta pengelolaan sumber energi terbarukan melalui pendidikan yang holistik yang berwawasan lingkungan. Kami mengembangkan kurikulum yang multidisiplin, ya, karena kami menyadari bahwa pengembangan energi terbarukan ini bukan hanya dari sisi teknologi, bukan hanya dari sisi teknik, tapi bagaimana teknologi ini dapat tersebar luas dan memberikan manfaat untuk masyarakat. Maka ada dua peminatan di tempat kami, yaitu teknologi energi terbarukan serta manajemen energi terbarukan. Teknologi energi terbarukan ini bagaimana kita merancang sistem peralatan pemanfaatan energi terbarukan, mengkaji secara teknis semua teknologi energi terbarukan yang sesuai dengan pemanfaatan energi terbarukan serta pengembangan model, simulasi komputer dan sebagainya. Sedangkan manajemen energi terbarukan nanti akan kita konsentrasikan kepada merancang proyek berbasis energi terbarukan, mengkaji aspek sosial, culture, manajerial, teknoekonomi, regulasi, pelestarian lingkungan, serta mempelajari kajian perancangan konservasi sumber daya energi dan audit energi. Alhamdulillah, saya lihat peserta sudah mencapai 100 peserta. Jadi kami mengembangkan perkuliahan blended learning ya di masa COVID ini. Kami juga sudah menggunakan sistem informasi akademik yang terpadu. Waktu perkuliahan juga kami fleksibel. Jadi untuk Bapak Ibu di luar Jawa yang kesulitan datang ke Jakarta, kami mengembangkan perkuliahan dengan blended e-learning ini. Sehingga kalau regulernya kita perkuliahan di hari Jumat dan hari Sabtu. Dan beberapa sesi perkuliahan ada di hari di malam hari ya untuk hari Jumat, karena kami mengetahui bahwa banyak sekali yang berminat di bidang energi terbarukan yang justru sekarang sedang bekerja. Jadi sambil mengembangkan pekerjaannya juga dapat mengembangkan keilmuannya di bidang energi terbarukan ini. Beberapa aktivitas mahasiswaan yang sudah kita jalin kerjasama khususnya dengan Jepang, mudah-mudahan juga nanti dengan Malaysia dengan program zaman. Kita tiap tahun diundang untuk mengadakan seminar dan pertukaran pelajar yang riset khususnya di energi laut. Aktivitas lain kita juga sering mengadakan studi lapang, panas bumi, ya, dan sertifikasi energi terbarukan untuk mahasiswa, serta kuliah umum seperti ini yang kami mengundang beberapa pakar, baik dalam maupun luar negeri, untuk sharing ilmunya bagi mahasiswa program pasca sarjana ini. Nah, kami mengundang semua Bapak Ibu peserta seminar ini, bagi yang berminat yang ingin menjadi pelaku di bidang energi terbarukan, kami pastikan bahwa bidang ini akan terus berkembang jalan dengan beralihnya energi fosil kepada energi yang lebih ramah lingkungan. Untuk informasi lebih lanjut bisa menghubungi Saudara Pamun maupun Saudara Rita, atau bisa mengakses di website PMB Unsada ACID. Lalu bagaimana topik-topik penelitiannya kalau Bapak Ibu masuk ke dalam menjadi mahasiswa energi terbarukan? Contohnya adalah kita mengkonsentrasikan pada 5 topik, yaitu kajian energi terbarukan untuk masyarakat dan industri, sistem informasi, teknoekonomi, manajemen pemanfaatan energi terbarukan, serta model pengembangan energi terbarukan. Dari topik-topik ini bisa kita jabarkan menjadi beberapa subtopik mengenai kajian energi terbarukan, khususnya untuk masyarakat dan industri. Kita mengembangkan teknologi pemanfaatan energi seperti surya, angin, laut, biomas, biofuel, dan sebagainya. Kemudian pengembangan teknologi konversi energi
tentu untuk mendapatkan produk dengan nilai tambah tinggi, khususnya bagi pelaku-pelaku di industri, diversifikasi sumber daya energi dan pemanfaatannya serta efisiensi penggunaan energi. Kemudian teknologi pemanfaatan surya thermal, mudah-mudahan sekarang Profesor Kamaruzaman dapat share khususnya tentang konversi energi surya ini. Kita juga mengadakan optimasi pemodelan rekayasa energi surya. Untuk teman-teman yang sekarang bergelut di bidang informasi, kami juga mengundang, silakan untuk bisa mengaplikasikan ilmu yang lebih teknik informatika dan sebagainya untuk dalam membuat pemanfaatan teknologi yang berbasis informasi dalam pengelolaan energi terbarukan. Kita juga bisa membuatkan model, ya, model perencanaan, sistem pengelolaan lingkungan, dan pola penggunaan lahan yang berbasis, tentu saja berbasis energi terbarukan. Mungkin banyak juga yang ingin berminat terjun langsung kepada industri-industri yang di bidang energi terbarukan. Kami juga menawarkan bagaimana teknoekonomi, teknologi dan manajemen dalam sistem konversi energi, eco development management, ya, studi kelayakan dan sebagainya. Nah, semuanya ini dapat kita pelajari, ya, untuk membuat kajian dan facility study, ya, khususnya untuk teman-teman di manajemen, di ekonomi. Jadi kita memang multidisiplin, tidak hanya teknik, bahkan untuk teman-teman dari bidang ekonomi dan manajemen juga bisa masuk kepada program studi ini. Terakhir, kita mengembangkan satuan energi, teknik energi terbarukan yang berbasis wilayah untuk pedesaan. Jadi kami juga mempunyai studi lapang, beberapa proyek penelitian yang berbasis wilayah, jadi perancangan model penumbuhan desa Smart E3I, model sistematik manajemen desa, serta dinamika dan rekayasa sosial, ya, dalam pemanfaatan energi terbarukan ini. Ya, mungkin ini terakhir, jadi silakan bagi yang berminat di bidang energi terbarukan, apakah akan menjadi seorang yang ahli teknik energi terbarukan, atau menjadi entrepreneur, bahkan menjadi pengajar, dan menjadi peneliti, kami mengundang untuk bisa bergabung di energi terbarukan ini. Kita mengadakan beberapa kerjasama dengan dalam dan luar negeri, ya, untuk khususnya untuk Indonesia, untuk masyarakat energi terbarukan Indonesia, dan beberapa kelompok keilmuan di bidang energi terbarukan kita mengadakan kerjasama juga. Demikian mungkin singkat terhadap profil energi prodi energi terbarukan ini. Jadi silakan untuk dapat mengambil kesempatan ini. Kami juga menyediakan beberapa keringanan dalam pembiayaan dan sebagainya. Demikian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bapak Dr. Eng Aib Saiful Uyun M.Eng selaku Kaprodi Teknik Energi Terbarukan. Baik, rekan-rekan sekalian, maka kita akan memasuki sesi kuliah umum yang akan dimoderatori oleh Bapak Insinyur R. Kartayanri, MSc Rernat. Beliau adalah salah satu dosen yang keren banget di Prodi Energi Terbarukan, dan beliau juga salah satu peneliti mengenai energi terbarukan di Indonesia ini. Baik, tempat dan waktu dan jaringan kami persilakan Pak Yandri. Terima kasih Bu Mila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Yang terhormat speaker kita Prof. Kamaruzaman Sopyan, kemudian Prof. Kamarudin Abdullah, salah seorang pendiri Universitas Unsada dan pendiri Prodi Energi Terbarukan, kemudian Direktur Pasca Sarjana Unsada, Dr. Asnatio Laksman, dan Prof.
dan Dr. Aib Sapuluddin, dan Bapak-Bapak sekalian, peserta kuliah umum yang akan diberikan oleh speaker kita. Izinkan saya untuk memoderator presentasi Prof. Sopyan ini yang berjudul Photovoltaic Thermal PVT Solar Collector Technologies. Presentasi ini akan berjalan selama 40 menit. Kemudian setelah presentasi akan ada 2 kali sesi tanya jawab. Oke, sebelum mulai diberikan presentasi oleh Pak Prof. Sopyan, saya akan bacakan dulu CV-nya beliau. Prof. Dr. Kamaruzaman Sopyan. Beliau ini lulus dengan gelar Bachelor of Science Mechanical Engineering dari University of Wisconsin Madison pada tahun 1985. Master of Science dalam Energy Resource University of Pittsburgh pada tahun 1989 dan PhD dalam Teknik Mesin dari Laboratorium Surya Dorgan Universitas Miami Coral Gables. Kontribusi utamanya adalah dalam pemodelan radiasi matahari dan penilaian sumber daya, sistem fotovoltaik surya canggih, fotovoltaik yang terhubung dengan jaringan, sel bahan bakar regeneratif bertenaga surya, produksi hidrogen surya, sel surya silikon film tipis, dan sistem termal surya canggih, pendingin matahari, panas matahari, pompa pengeringan berbantuan surya, kolektor panas, atau hibrid fotovoltaik gabungan. Prof. Kamaruzaman memiliki 10 paten, 15 paten tertunda, 6 hak cipta, dan 1 merek dagang untuk inovasinya dalam teknologi energi terbarukan. Inovasi dan penemuan dalam teknologi energi terbarukan telah memenangkan lebih dari 90 award dalam kompetisi inovasi dan penemuan nasional dan internasional, termasuk penghargaan inovasi khusus. Prof. Kamaruzaman dianugerahi Darjah Dato' Paduka Mahkota Perak oleh Yang Mulia Sultan Perak pada tahun 2013. Beliau antara lain adalah anggota Akademisi Ilmu Pengetahuan Malaysia, ahli teknologi profesional dalam Dewan Teknologi Malaysia. Hingga saat ini, nama beliau terdaftar sebagai peneliti yang sangat dikutip atau disitasi oleh Web of Science, Clarified Analytics. Sekedar saya mau share profil beliau. Saya share sebentar. Oke, ya. Ini kalau kita melihat track record Prof. Sopyan sebagai seorang peneliti, ini tidak bisa kita bandingkan sama kita ya. Ini udah sangat besar, sangat banyak sekali. Bisa kita lihat di citasi segala macam, high index segala macam. Ya, jadi silakan Anda bisa lihat-lihat di sini lagi. Nanti akan saya kirim linknya di chat Zoom. Oke. Untuk menghemat waktu, saya persilakan Prof. Sopyan untuk memberikan presentasinya selama 40 menit. Kemudian kita lanjutkan dengan tanya jawab. Silakan Prof. Sopyan. Terima kasih, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Profesor Kamaruddin Abdullah, yang berbahagia Asnasyon Lasman, dan juga kepada moderator kita hari ini, ya, saya ingin ucapkan terima kasih kerana menjemput saya untuk memberikan sedikit online lecture. Saya pun sudah rindu lama tak ke Indonesia ya Pak, disebabkan COVID ni. Dulu tu saya selalu ke sana tu, macam jadi negara kedua di Indonesia. Jadi hari ini saya akan memberikan presentasi saya bertajuk Photovoltaic Thermal PVT Solar Collector. Saya akan mudahkan sekarang. Saya akan share.
seperti yang saya terangkan tadi, tajuk presentasi pada hari ini adalah Photovoltaic Thermal PVT ataupun PVT Solar Collector Technologies. Saya akan memberi sedikit pengenalan, kemudian diikuti dengan apa itu Photovoltaic Thermal Collectors, dan diikuti dengan konsep-konsep penyujukan yang agak advance, agak tercanggih dalam PVT collector. Kemudian saya akan memberi sedikit conclusion daripada presentasi hari ini. Seperti yang diketahui bahawa sumber tenaga ini terdiri daripada sumber tenaga ini, pointernya di sini ya. Okey. Sumber tenaga terdiri daripada solar radiation, geothermal, wave, tidal dan marine current serta nuklear. Kemudian kita lihat ya, daripada solar radiation kita ada apa yang dikenali sebagai direct solar radiation. Kemudian kita ada stored solar radiation dan kita ada indirect solar radiation. Now, direct solar radiation ataupun solar energy secara terus ini terdiri daripada sistem fotovoltaik dan juga sistem termal. Satu sistem menghasilkan tenaga elektrik dan satu lagi sistem menghasilkan tenaga haba. Kemudian kita ada stored solar energy ataupun tenaga suria yang tersimpan, tenaga solar yang tersimpan, iaitu biomass dengan non-renewable fossil fuel seperti petroleum, gas asli dan juga arang batu ataupun batu bara. Diikuti dengan indirect solar ataupun solar energy secara tidak langsung, iaitu tenaga angin dan juga tenaga hidro. Dan pada hari ini kita akan lihat ya, kita akan membicarakan lebih kepada bahagian yang direct solar ini. Seperti yang diketahui ya, jika yang warna kuning ini menunjukkan tentang annual solar radiation yang menimpa bumi ya, kita lihat bahawa yang kita gunakan, tenaga yang kita gunakan dalam setahun ya, tak sampai sebesar titik merah yang kita lihat dalam rajah ini. Menunjukkan bahawa solar ataupun solar energy is actually abundant, very environment friendly dan masih belum diutiliskan secara menyeluruh lagi. Kemudian kalau dilihat kepada sistem fotovoltaik, kita lihat bahawa 90% daripada panel-panel fotovoltaik ini terdiri daripada panel yang silicon based. Dan begitu juga dengan 10%-nya terdiri daripada thin film seperti cadmium telluride dan juga seperti CIGS ataupun copper indium gallium selenide. Dan ini hanya 10% daripada jumlah panel solar yang ada di pasaran. Jadi organic solar cell merupakan satu lagi jenis solar panel, tetapi dia masih belum dalam komersial lagi. Kalau siapa yang mengatakan dia sudah ada di komersial itu tidak berapa tepat ya, kerana dia masih dalam peringkat research dan sebagainya. Mungkin ada yang dijual dalam bentuk yang kecil tetapi bukan secara komersial. Seterusnya, okey. Untuk seterusnya, kita ada beberapa jenis sistem fotovoltaik, iaitu 54% terdiri daripada grid connected central, manakala 32% terdiri daripada grid connected distributed, dan seterusnya hanya 14% saja yang dipanggil sebagai off-grid ataupun stand-alone system. Dan untuk itu kita dapati bahawa global PV market pada tahun 2030 akan mencecah hampir kepada 1,500 gigawatt untuk sebagai sistem yang telah diinstal di serata dunia.
Now, secara keseluruhan, salah satu faktor yang digunakan untuk mengukur ke prestasi sesuatu sistem solar ataupun solar fotovoltaik adalah dikenali sebagai kecekapan modul. Kecekapan modul ini yang paling baik di pasaran sekarang ini adalah yang dikeluarkan oleh SunPower, iaitu hampir 22.8%. Kemudian diikuti dengan keseluruhan yang lain yang terdiri daripada LG dan seterusnya, Panasonic, Jinko dan sebagainya, di mana kecekapan tersebut boleh dilihat pada di jadual yang tertera ini. Dan kalau dulu 16% dan sebagainya itu adalah norma, tapi sekarang ni dia mesti sesuatu yang beyond 20% untuk silicon solar cell. Dan untuk itu kita lihat bahawa ini adalah apa yang dikenali sebagai the most efficient panel yang ada sekarang. Dan kita lihat solar energy itu is able basically to convert electricity sebanyak 20% daripada apa yang diterimanya, lebih daripada 20%. Jadi dan kita ada berbagai-bagai jenis. Kalau dilihat di sini, kita lihat bahawa ada yang poly, ada yang mono dan sebagainya. Ada yang dipanggil sebagai single mono, single cut dan sebagainya. Dan kesemuanya boleh dilihat daripada darjah yang tertera di sini. Yang tertinggi sekali adalah yang N-type IBC seperti yang dibuat oleh SunPower. Now, detail ataupun macam mana dibuat secara terperinci itu bukan dalam kuliah ini yang saya akan terangkan. Tetapi cuma saya nak beritahu satu sebelum saya teruskan. Perhatikan bahawa setiap modul sekarang ni bukan lagi sudah ada di peringkat 100 watt dan sebagainya. Modul sekarang sudah melebihi 300 watt. Maksudnya modul sekarang adalah modul-modul yang besar-besar, bukannya kecil-kecil. Okay. Dan kemudian salah satu lagi adalah dipanggil sebagai pengumpul suria yang menghasilkan tenaga terma. Dan pengumpul suria yang digunakan untuk menghasilkan terma ini ada 3 jenis yang paling kita lihat, yang terlihat ada di pasaran. Yang pertama adalah jenis seperti solar evacuated tube, di mana air panas dijanakan pada satu titik di sini, iaitu dipanggil sebagai kondenser. Kemudian air tersebut dilalukan melalui kondenser dan kita mendapatkan air panas. Kemudian kita ada yang biasa, iaitu solar flat plate, yang mana dalam ini yang biasa dilihat, iaitu dia menggunakan flat plate collector untuk menghasilkan air panas ataupun untuk menghasilkan udara panas untuk tujuan-tujuan pengeringan. Kemudian kita ada satu lagi jenis pengumpul solar terma atau pengumpul suria terma ini, solar terma ini, iaitu dia adalah dipanggil sebagai unglazed, dan dia kebanyakan digunakan contohnya dalam pemanasan kolam mandi ni, swimming pool. Kemudian ada jenis yang dipanggil sebagai air collector, yang di mana udara dilalukan pada pengumpul solar ini, dan ini contoh satu pengumpul solar yang digunakan untuk menjanakan udara panas bertujuan untuk pengiringan bahan-bahan pertanian contohnya, ataupun pengiringan ikan dan sebagainya. Dari segi keluaran dunianya, kita dapati bahawa evacuated tube adalah yang terbanyak, diikuti dengan the flat plate, kemudian the unglazed, yang maksudnya unglazed ni tidak ada kaca, dan kemudian penggunaan air collector adalah amat kecil sekali. Kemudian kita akan pergi kepada apakah dia maksud dengan photovoltaic thermal collectors. Jadi kalau dilihat kepada spektrum ini menunjukkan spektrum solar. Yang ini satu menunjukkan bahawa ini adalah wavelength panjang gelombang daripada 300 hingga 2400, dan kita ada solar irradiance. Dan kalau dilihat kepada
rajah ini menunjukkan solar irradiasi, dan kita dapati bahawa hanya sebanyak 20% saja ataupun lebih buat masa ini digunakan untuk menukarkan sinaran suria tersebut kepada tenaga elektrik. Terdapat hampir 70% yang masih lagi boleh digunakan untuk menukarkannya kepada haba. Dan seterusnya kita dapati yang 10% ini dibalikkan terus kepada langit, kepada sekeliling, pada sekitaran. Ini tidak dapat dibuat apa-apa dah. Ada pendidikan yang dilakukan untuk mendapatkan yang 10%. Tapi saya rasa di sini kita dapati bahawa ada panel yang hampir 30%, tetapi itu amat tinggi harganya. Dan kita ada lebih kurang dalam 60 hingga 70% di mana kita boleh gunakan solar energy yang terbuang. Dan untuk itu, salah satu cara yang perlu dibuat adalah kita tahu bahawa panel solar ini dia panel solar bergantung kepada suhu. Jika suhu pada panel solar itu tinggi, maka kita akan dapati bahawa kecekapannya akan jatuh, kerana ini adalah yang terjadi dalam mana-mana proses pemanasan bahan-bahan semikonduktor. Kita dapati bahawa kita boleh menyejukkan panel ni, dan juga tenaga haba tersebut boleh digunakan untuk yang lain. Jadi di sini kita dapati bahawa sebagai solar thermal, kita ada dua. Contohnya ini solar thermal seperti yang saya sebutkan tadi, yang menghasilkan sama ada udara panas ataupun air panas. Kemudian kita ada photovoltaic panel. Kita dapati jika dia dioperasi secara berasingan, kita akan dapati bahawa kecekapan termal selalunya 60%, kecekapan elektrik itu 20%. Jadi oleh kerana luasnya itu dibagi dua, maka combined photovoltaic thermal efficiency daripada segi aspek hukum pertama thermodynamics adalah hampir 40%. Tetapi jika digabungkan kedua-duanya, dan bila digabungkan kedua-duanya, maka dia dipanggil sebagai photovoltaic thermal collectors. Di sini kita dapati bahawa luas yang digunakan adalah sama. Oleh kerana itu, dari segi combined photovoltaic thermal efficiency-nya boleh mencecah sehingga 80% ke atas. Di sinilah apa yang dikatakan kebaikan sistem photovoltaic thermal collectors. Bukan sahaja dia dapat menaikkan kecekapan, tetapi dia juga dapat menurunkan ataupun mengecilkan luas permukaan pengumpul solar tersebut. Dan kita tahu bahawa salah satu isu dalam sistem solar adalah keluasan yang diperlukan untuk menjanakan haba ataupun tenaga elektrik yang diperlukan. Jadi salah satu lagi adalah seperti yang dilihat pada rajah tersebut ini, iaitu apabila kita ada photovoltaic panel yang mengeluarkan tenaga elektrik yang digunakan secara berasingan, kita dapati bahawa haba yang dikeluarkan adalah 22 megawatt, elektrik yang di megawatt hour, dan elektrik yang digunakan, tenaga yang digunakan adalah 2.5 megawatt elektrik. Tetapi bila dia digabungkan, kita akan dapati bahawa elektriknya adalah lebih tinggi. Ini disebabkan pengumpul tersebut telah pun disejukkan dalam proses tersebut. Jadi ini adalah salah satu daripada kebaikan sistem photovoltaic thermal collectors. Jadi oleh kerana itu, apakah dia definisi PVT? Apa dia definisi photovoltaic thermal collectors? Definisinya adalah pengumpul suria yang mengeluarkan secara simultaneously, secara serentak, haba dan juga elektrik. Kita ada liquid PVT, iaitu mengeluarkan
haba dalam bentuk cecair dan juga air PVT yang mengeluarkan haba dalam bentuk udara. Dan dalam masa yang sama, mereka juga mengeluarkan tenaga elektrik. Kita ada satu lagi definisi, iaitu kombi PVT, di mana pengumpul suria tersebut mengeluarkan tenaga air panas dan juga udara panas dan juga tenaga elektrik serentak secara serentak. Ini juga dikenali sebagai kombi PVT dan kadang-kadang dikenali juga sebagai tri-generation solar collectors, iaitu mengeluarkan 3 jenis tenaga. Aplikasinya, kalau dilihat aplikasi PVT ini telah pun ada digunakan juga secara meluas di beberapa negara di barat. Ini adalah satu aplikasi yang letak di Switzerland. Dalam sistem ini adalah kompleks yang menggunakan sistem photovoltaic thermal collectors. Kita dapati bahawa bila kita lihat kepada blok tersebut, yang ini kita lihat bahagian ini sahaja, kita akan dapati bahawa ada blok yang menggunakan PV sahaja dengan bateri, ada blok yang menggunakan PVT, ada blok yang menggunakan PV dengan thermal secara berasingan. Jadi kita akan lihat bahawa tenaga yang dihasilkan oleh blok PVT tadi adalah lebih daripada tenaga yang dihasilkan daripada blok C ataupun blok A tersebut. Terdapat juga beberapa aplikasi photovoltaic thermal collectors. Ini adalah sistem yang menggunakan udara untuk tujuan penyejukan. Jadi sistem ini juga boleh juga digunakan untuk menjalankan contohnya sistem desiccant yang digunakan untuk penyejukan. Dan kemudian ada sistem PVT yang contohnya di sini, di sebuah hotel di Spain. Dan juga satu sistem dipanggil sebagai solar wall PVT yang digunakan di Kanada. Dan seterusnya kita lihat beberapa produk-produk yang digunakan dalam menghasilkan contoh-contoh seperti PVT yang digunakan sebagai atap dan juga fasad untuk sesuatu bangunan. Ada juga yang digunakan sebagai concentration solar collector. Sebagai contohnya ini adalah sebuah yang ditunjukkan tadi, ini adalah satu lagi hotel yang menggunakan sistem PVT di Spain. Dan juga kalau dilihat pada evacuated tube PVT, ini adalah satu sistem yang di United Kingdom. Dan ini dilihat di mana fasad bangunan tersebut adalah menggunakan evacuated tube yang dicondongkan dan juga absorbernya terdiri daripada PV cell. Ini sebuah sistem PVT dengan concentration di Germany yang kita lihat di sini bahawa dia juga boleh menghasilkan air panas dan juga tenaga elektrik secara serentak dalam sistem yang sama. Nah, salah satu sebab kenapa saya lihat bahawa untuk masa depan, saya lihat salah satu isu yang penting adalah bahawa kita perlu menaikkan lagi lifetime solar panel tersebut. Dalam masa yang sama, kita juga perlu menjanakan haba lebih banyak lagi daripada apa yang tertera ataupun apa yang tertulis pada spesifikasi kolektor tersebut. Sebagai contohnya, kalau dilihat di sini, ini adalah beberapa solar panel yang standard. Kita dapati bahawa apabila masa berlalu, kita akan dapati peratus output daripada kolektor tersebut akan menurun. Ini disebabkan oleh faktor usia, faktor degradasi, faktor cuaca dan sebagainya. Dan juga faktor yang ada pada sistem fotovoltaik itu sendiri, kerana dia adalah sistem yang menggunakan silicon teknologi, walaupun silicon teknologi ini dijamin sehingga 25 tahun, tetapi
ada degradasi daripada segi jumlah output yang dikeluarkan. Oleh kerana itu, salah satu daripada cara yang terbaik itu adalah seperti contohnya, ini adalah satu Profesor ini lagi ngomong. ini adalah satu contoh sebuah solar farm yang mengeluarkan haba-nya, yang mengeluarkan tenaganya, tetapi setiap tahun dia akan menurun. Salah satu cara yang mana yang boleh dikenal pasti supaya tenaganya itu masih maintain adalah kalau kita boleh menyejukkan panel tersebut. Dan teknologi PVT ini merupakan yang paling baik sekali di mana boleh digunakan untuk menyejuk tersebut. Dan ini dipanggil sebagai bila kita dapat sejukkan maka kita dapat menghasilkan tenaga yang lebih. Sebagai contohnya, di sini saya akan lihat berbagai contoh di mana kita penggunaan teknik penyejukan yang agak canggih yang boleh digunakan dalam proses untuk penyejukan PVT collectors ini. Jadi kalau dilihat pada PVT collectors ni, dia ada berbagai-bagai jenis daripada air based, iaitu menggunakan udara, yang tidak, contohnya ada yang ada kaca, ada yang tidak ada kaca. Kemudian penggunaan air dan penggunaan kombinasi antara kedua. Ada yang menggunakan secara menumpu ataupun concentrating PVT, dan terdapat jenis-jenis lain lagi yang advance seperti penggunaan termoelektrik, penggunaan heat pipe, penggunaan refrigerant, penggunaan PCM, penggunaan nanofluid, dan penggunaan nano PCM dan sebagainya. Daripada segi research yang saya buat, saya banyak concentrate kepada yang ketiga di bawah ini. Dan ini contohnya yang advance, yang seperti yang sebutkan tadi, yang ini adalah menggunakan termoelektrik, menggunakan heat pipe sebagai contohnya, menggunakan refrigerant, menggunakan PCM, dan juga ada yang menggunakan fins sebagai contohnya, ataupun sirip sebagai fins. Dan sebagai contoh, ini adalah sistem solar fotovoltaik yang diletakkan di atas bumbung, dan suhu pada sistem ini akan mencapai pada suhu 50 hingga 55 secara mudah. Jadi ini akan mengakibatkan panel tersebut akan menurun dari segi kecekapannya. Maka jika kita boleh lalukan air di bawahnya dengan menggunakan reka bentuk tertentu yang boleh menggalakkan lagi penyejukan pada sistem tersebut, maka panel ini akan turun suhunya dan seterusnya akan menaikkan kecekapan sistem tersebut. Terdapat berbagai-bagai bentuk design absorber ini, dan saya pasti kalangan pelajar-pelajar ataupun mahasiswa tahu apa yang dimaksudkan dengan absorber ini. Kita lihat bahawa terdapat berbagai design seperti contohnya direct flow, parallel flow, split flow, dan juga design seperti ini yang menggabungkan ketiga-tiga menjadi satu. Jadi contohnya di sini, salah satu lagi adalah penggunaan apa yang dipanggil sebagai nanoparticle ataupun nanofluid pada air tersebut. Sebagai contohnya, kalau ini PVT yang menggunakan air sahaja, kita dapati bahawa dia tidaklah seperti sebaik kalau kita gunakan nanoparticle ataupun nanofluids. Jadi di sini penggunaan nanofluid sekarang dalam penyejukan PVT ini adalah amat menggalakkan. Terdapat agak research atau penelitian yang agak banyak daripada segi ini. Dan kalau dilihat kenapa nanofluids itu digunakan, daripada segi second law energy efficiency ataupun daripada segi kajian exergy dan juga kajian techno-economics, kita dapati bahawa kita dapat mengurangkan apa yang dikenali sebagai entropy generation daripada segi ini dengan kita menggunakan nanofluids. Di sini kita dapati bahawa penggunaan nanofluid tersebut akan menaikkan thermal conductivity, akan enhance the heat transfer coefficient, pressure drop-nya pun gitu, pumping power-nya,
dan ada decrease in entropy generation. Bila kita ada decrease in entropy generation, kita akan ada reduction in collector size. Maka collector tersebut akan lagi lebih luasnya lebih kecil. Dan juga yang penting sekali ada emission reduction apabila kita melakukannya. Maka dari segi aspek ekonomi, daripada aspek environment, dan daripada aspek energi sendiri, kita dapati bahawa penggunaan nanofluids dalam PVT, teknologi PVT ini akan memberikan kebaikan yang lebih baik. Dari segi ekonomi, pengumpul suria tersebut akan jadi lebih rendah, lebih kecil, maka beratnya pun akan lebih rendah. Begitu juga dengan environment, kita akan dapati bahawa environmental cost akan dikecilkan bila kita gunakan nanoparticles atau nanofluids. Begitu juga dari segi aspek energi, kerana kita akan ada higher density, kita akan ada lower specific heats of nanoparticle, dan ini akan mengarah kepada kecekapan terma yang lebih tinggi. Jadi apa dia klasifikasinya? Kita tengok nanopartikel tersebut, ini klasifikasinya dari segi metal base, ada yang carbon base, ada yang nanocomposite. Ya. Dari segi metal base ni ada yang metal, ada yang metal oxide. Dari segi carbon base ni seperti graphene dan carbon nanotubes. Dan yang sekarang ni yang saya lihat banyak yang menggunakan nanocomposite, iaitu menggunakan metal matrix dan sebagainya. Oh, sorry, saya minta maaf ni. Dan ini menunjukkan metal base-nya, dan juga ini menunjukkan raja-raja SEM. Yang kami lakukan adalah di sini, dan juga dengan menggunakan multi-wall carbon nanotubes. Ada lagi proses yang ketara adalah menggunakan hybrid nanoparticle, iaitu mencampurkan dengan optimize, dengan optimumnya beberapa jenis hybrid nanoparticle tersebut. Cara menghasilkan nanofluid ini terdapat dua kaedah, ada two-step method untuk menghasilkan nanofluid, kemudian ada single-step method, di mana dalam satu step saja ia menghasilkan nanofluid. Tetapi masalah dengan nanofluid ini adalah kadang-kadang adalah stability. Oleh kerana stability adalah isu yang tinggi dalam nanofluid, maka kita akan mencampurkan nanofluid tersebut seperti surfactant, dan juga kita boleh improve pH value. Jadi ini menunjukkan beberapa proses yang perlu dilalui dalam two-step method untuk menghasilkan nanoparticles. Kita dapati nanoparticles tersebut dia akan diukur pada ukuran tertentu, kemudian dia akan dicampurkan selama 8 jam dalam ultrasonic pulse untuk menggalakkan stability-nya. Kemudian dia sampel tersebut akan boleh diukurkan density-nya, viscosity serta thermal properties-nya. Kita akan dapati bahawa kesemua sifat-sifat thermodynamics ini akan menunjukkan kebaikan apabila dia dicampuri dengan nanofluids. Jadi apa dia what are the things that influence the nanoparticle parameters are basically material, concentration, size, juga jenis nanofluid tersebut, jenis dia, sama ada dia terdiri daripada air ataupun daripada minyak, ataupun daripada cecair-cecair yang lain. Tetapi walau bagaimanapun, ini adalah yang perlu diukur, iaitu density, specific heat, thermal conductivity serta viscosity tersebut. Ini akan menaikkan lagi kecekapan sistem. Jadi terdapat keburukan, advantage, disadvantage, terdapat juga advantage-nya. Tetapi advantage lebih banyak. Keburukannya satu, stability. Tetapi advantage-nya itu adalah banyak, seperti boleh di-adjust property-nya, boleh di-improvekan thermal properties, ada high specific area, oleh kerana itu pumping power-nya akan di-reduce. Tetapi kita lihat sini, stability-nya ini walaupun disadvantage-nya, tapi advantage-nya adalah lebih daripada yang dipakai.
Dan kita ada beberapa kaedah yang boleh digunakan untuk meningkatkan stability ataupun kestabilan nanofluid tersebut. Ada yang dikenali sebagai physical method, ada yang dikenali sebagai chemical method, dan ini adalah kaedah-kaedah yang saya gunakan, contohnya seperti ultrasonic pulse tersebut, dan juga menambahkan surfactant adalah satu cara yang mudah digunakan untuk meningkatkan stability nanofluid tersebut. Jadi sebagai yang pertama, saya ingin lihat contoh di sini ya. Sistem yang pertama iaitu menggunakan, ini dipanggil sebagai grid connected PVT ya. Dalam sistem ini kita dapati bahawa PVT tersebut menghasilkan elektrik yang terus disalurkan kepada grid nasional. Kemudian air panas tersebut digunakan untuk kegunaan tertentu dalam rumah tersebut. Jadi di sini adalah satu sistem yang kita buat ya, di mana kita akan lalukan nanoparticles, nanofluids dalam tersebut. Kita dapati di sini ya, kalau jika dia hanya menggunakan air sahaja, contoh, kita akan dapati bahawa jika sistem tersebut tidak menggunakan apa-apa nanofluids, kita dapati tenaga yang dihasilkan, increase in power, adalah seperti yang tertunjuk dalam rajah ini pada yang warna biru. Tetapi jika diperkenalkan nanofluids, kita dapati bahawa the increase in power adalah lebih daripada 30%. Ini disebabkan oleh kejatuhan suhu pada panel tersebut. Kemudian di sini adalah salah satu lagi cara di mana kita menggunakan di sini PCM ataupun phase change material untuk menyerapkan lagi haba daripada panel tersebut. Penggunaan PCM dan juga nanofluids, ya, maksudnya di sini nanofluids digunakan untuk melalui absorber, dan juga tangki tersebut, keseluruhannya akan digunakan disaluti dengan PCM, dan di sini kita akan dapati bahawa performance ya, ini rajah ni menunjukkan macam mana PCM tersebut ya di prepare. Okay. Kemudian kita dapati bahawa dia bentuknya seperti biasa, adalah menggunakan panel fotovoltaik panel yang ada di pasaran, tetapi dimodifikan untuk memasuki nanofluid di sekitar kawasan ini, dan juga kawasan sekecil ni digunakan juga sebagai tangki untuk PCM, untuk phase change material. Dan phase change material yang digunakan di sini adalah paraffin. Dan kita dapati ya bahawa jika tidak menggunakan nanofluids dan juga paraffin, power yang dihasilkan oleh oleh polycrystalline solar panel ni adalah hanya 61.1 watt sahaja. Tetapi apabila digunakan PCM dan juga nanofluids, kita akan dapati hampir 50% dari segi kenaikan power yang dihasilkan, terutama disebabkan oleh kenaikan dari segi current dan juga voltage. Oleh kerana itu kita lihat kecekapan tersebut naik ya, hampir 50%. Jadi kita lihat ya, generasi pertama yang menggunakan PVT ini yang saya lakukan pendidikan ni sekitar tahun 90-an dulu, tahun awal 2000 dulu, adalah hampir 60% sebab dia menggunakan hanya air, diikuti dengan nanofluids. Kita dapati PVT efisiensinya 74.1%, dan kemudian menggunakan nano PCM dan nanofluid, kecekapannya meningkat kepada 85.7%. Kita dapati bahawa dalam literature ini adalah yang kira terbaik sekali lah buat masa ini ya. Tetapi apa yang perlu dilihat adalah begini. Kalau kita lihat kepada rajah ini, jika kita hanya menggunakan conventional grid connected PV, maksudnya
kita ada solar PV system, dan kemudian kita letak di atas rumah kita, dan kita seterusnya kita jualkan kepada pihak yang tertentu seperti pihak pembekal tenaga elektrik dengan kadar penjualan yang ada sekarang sebanyak dalam sekitar 14 tahun baru dapat payback periodnya, modal itu dipulangkan balik. Tetapi jika dilihat di sini ya, jika kita menggunakan apa ini sebagai feed-in tarif, iaitu maksudnya tarif tersebut sengaja ditinggikan. Maksudnya pihak berkuasa memberi hampir 4 kali ganda harga biasa. Kita akan dapati bahawa pulangan modal pada sistem tersebut adalah sebanyak 7 tahun ya. Tetapi ini adalah program subsidi ya. Jadi kita tak boleh bergantung kepada program subsidi. Tapi dengan hanya menggunakan nanofluid saja, kita akan dapati bahawa dia sudah hampir sama mencecah program subsidi. Jadi kita tak perlu subsidi langsung ya untuk menggunakan fotovoltaik ini untuk disambungkan ke grid nasional. Ada terdapat berbagai-bagai lagi kaedah di mana PVT tersebut boleh menggunakan nanofluids ya. Bukan hanya kepada kaedah yang disebutkan tadi. Salah satu caranya adalah dipanggil sebagai spectral splitting of PVT. Di mana kalau dilihat di sini ya, pada rajah ini, kalau ini merupakan PV panel, ini cooling channel ya, kita boleh lalukan laluan fluid di sini dan kita akan dapati bahawa hanya spektrum tertentu sahaja yang akan diserap dan yang akan keluar, dan ini sahaja yang akan diserap oleh PV cell tersebut. Tetapi jika kita gunakan nanofluids, kita boleh menangkap lebih banyak lagi spektrum tersebut. Oleh kerana kita lebih banyak boleh menangkap spektrum tersebut, kita dapat dua, thermal energy, dan kita juga mendapat faedah dari segi beberapa spektrum daripada biru, hijau dan kuning yang akan digunakan oleh solar PV tadi. Jadi di sini kita akan dapati bahawa spectral splitting yang begini akan menghasilkan lebih banyak elektrik daripada PV tadi. Kemudian salah satu lagi cara adalah menggunakan water jet impeachment, iaitu menggunakan jet untuk di-impeachkan pada panel tersebut, dan kita akan dapati bahawa jika nanofluid digunakan juga dalam segi untuk buat jet impeachment tersebut, kita akan dapati bahawa ada kenaikan daripada segi IV curve yang dihasilkan oleh sel tersebut. Jadi di sini kita dapati bahawa water jet impeachment dan juga CPC di sini. CPC boleh digunakan untuk mengurangkan lagi luas pada solar sel tersebut. Jadi salah satu lagi cara adalah menggunakan apa yang dikenali sebagai fins. Ya, kita ada sirip ataupun fins yang kita akan letakkan di bawah solar panel. Dengan itu penyujukan boleh dilakukan secara tabii ataupun secara paksa. Dan kita akan dapati bahawa jika tidak dalam rajah ini, jika tidak ada fins, dengan adanya fins, dan sekarang ini kalau dilihat sini, kita ada berbagai cara untuk desain fins. Dan saya kira ini adalah salah satu lagi cara yang paling mudah, paling berkesan sekali untuk menyejukkan solar panel. Kami ada satu desain yang baru kami buat, nama kami adalah yang kami panggil sebagai lapping fins, yang mana jika dibandingkan dengan fins ini, tenaga yang dihasilkan adalah lebih tinggi daripada yang tanpa fins dan juga dengan menggunakan longitudinal fin yang biasa dilihat. Salah satu cara lagi adalah termoelektrik, yang itu adalah seatback effect. Kita dapati bahawa kita juga boleh meletakkan thermoelectric generators pada bahagian bawah panel, dan ini akan digunakan bukan hanya untuk sebab ada temperature difference di kalangan itu, dan juga boleh menghasilkan juga tenaga elektrik. PVT juga boleh digunakan untuk, sebagai contohnya di sini adalah untuk CPC dan juga fins untuk menghasilkan udara panas.
Di sini elektrik dan udara panas boleh dihasilkan. Dan juga ada satu lagi jenis PVT iaitu yang dipanggil sebagai PVT untuk air tetapi menggunakan bifacial collector. Jadi bifacial collector ini seperti kolektor yang biasa hanya untuk satu permukaan saja. Tetapi bifacial collector boleh menggunakan boleh menjanakan elektrik daripada dua-dua permukaan. Jadi dia ada front surface dan juga rear surface seperti yang ditunjuk dalam rajah yang saya tunjukkan ni. Dan juga kita boleh lalukan udara di dalamnya dan mendapatkan udara panas dalam masa yang sama, menghasilkan juga tenaga elektrik daripada bifacial. Kerana yang daripada segi ini boleh sinaran ini boleh dikembalikan balik kepada bahagian bawah solar panel tersebut, bifacial solar panel tersebut. Dan sebagai conclusion yang saya ingin berikan, jika dilihat kepada penggunaan ini, kalau dilihat sebagai PVT teknologi ini ada yang daripada jenis uncovered, covered, concentrating dan sebagainya. Kita lihat bahawa operating range ataupun julat suhu yang diperlukan dalam aplikasi solar thermal adalah antara 30 hingga 90 hingga 70 sini, bergantung pada jenis kolektor yang dibuatkan. Jadi kita dapati bahawa PVT ini ada beberapa application, contohnya dalam heat pump boleh digunakan, juga dalam grid connected PV dengan standalone yang seperti yang saya tunjukkan tadi, dalam swimming pool, dalam domestic hot water and space heating, dan juga dalam mana-mana proses heat yang diperlukan. Jadi bentuknya seperti ini yang PVT tersebut. Dan ini adalah beberapa saya kira strategi yang perlu digunakan dalam kita untuk menggalakkan lagi penggunaan PVT, kerana kita tahu bahawa PVT ini bukan hanya baik dari segi performance, dari segi prestasi, dia juga adalah baik dari segi untuk meningkatkan lagi umur pada jangka hayat pada PV tersebut, sistem PV tersebut, dan juga dia dapat menjimatkan ataupun mengurangkan lagi penggunaan saya ingat saya tak boleh guna perkataan jimat, jimat tu maksudnya lain. Saya gunakan perkataan merendahkan lagi, mengurangkan lagi permukaan solar panel, solar tersebut. Oleh kerana itu kita perlu beberapa perkara, iaitu kita perlu membuat awareness program seperti yang masih sekarang, dan juga menggalakkan lagi apa yang dipanggil sebagai research and development dalam PVT ini. Ada syarikat-syarikat yang telah pun menghasilkan PVT, tetapi ruang untuk meningkatkan lagi kecekapan serta meningkatkan kecekapan prestasi dengan yang paling kritikal sekali adalah berat ataupun the weight factor adalah terbuka luas. Dan market untuk PVT ini adalah dia boleh buat masa ini dia boleh compete, boleh berdaya saing dengan PV yang digunakan secara asing, pengumpul suria PV, pengumpul solar PV dan pengumpul solar thermal yang digunakan secara berasingan. Dari segi comfortnya, dari segi estetiknya, maka PVT ada kebaikan. Dan kalau dilihat daripada segi kos pun sudah boleh berdaya saing kos seperti yang saya tunjukkan sebentar tadi. Dan satu lagi yang diperlukan adalah PVT ini perlu diintegrasikan dalam satu sistem supaya dia boleh compete dengan ataupun berdaya saing dengan sistem-sistem yang lain. Untuk conclusionnya, sedikit sebanyaknya bahawa PVT ini dengan penggunaan nanofluids dan juga PCM dan juga beberapa lagi peranti-peranti yang lain seperti termoelektrik dan heat pipe yang sebenarnya sudah ada di pasaran, kita boleh lihat bagaimana penggunaan PVT ini boleh ditingkatkan lagi. Kita perlu juga more intensified effort dalam R&D dalam nanofluids ni. Contohnya dari aspek sintesis, characterization
thermophysical property, heat mass transfer, modeling pada nanoscale, dan juga devices pada system level. Kita juga perlu PVT yang contohnya metal fins, yang mana dia boleh digunakan secara compact pada satu PV tersebut. Kita perlu integrate the heat transfer enhancing measures in the production dan juga production teknik untuk PV modules. Kita kena membangunkan juga PV cell yang boleh menyerap keseluruhannya, dan juga mungkin penggunaan thin film cell. Dan untuk menyelesaikan masalah ini kita perlu multidisciplinary approach, dengan mengambil kira pendidikan dalam thermal engineers, chemical technologies, material scientists, chemists, physicists dan sebagainya. Setakat itu saja saya ingin mengucapkan terima kasih. Saya berhenti di sini dulu dan saya akan jawab soalan-soalan yang ada. Terima kasih Prof. Sufyan yang telah menjelaskan presentasinya dari mulai yang paling dasar, kemudian bagaimana mengembangkan idenya, pembuatan, sampai aplikasi, dan kedepannya seperti apa untuk pengembangan PVT ini. Oke, berikutnya akan kita masuk ke sesi tanya-jawab, sesi pertama. Di sesi pertama ini sudah dipilih 3 pertanyaan. Akan dibacakan oleh Bu Mila. Silakan Bu Mila. Ya, terima kasih Pak Yandri, terima kasih Prof. Ini biar nggak ngantuk, ini biar banyak yang bertanya nih Pak Yandri. Saya mau kasih pantun dulu nih Pak buat peserta Pak. Boleh ya Pak? Silakan. Kalau kami senyum itu pantunnya bagus. Bangun datar banyak bentuknya. Salah satunya jajar genjang. Jangan takut bila ingin bertanya, sebab moderator tidak makan orang. Ini karena moderatornya sedang puasa. Baik, Pak Yandri dan Prof, sini kita sudah ada 3 pertanyaan. Yang pertama dari Bapak David Rusli. Izin bertanya, Prof, sejauh mana efisiensi energi ini dengan menggunakan nanofluida PVT dibandingkan dengan bahan lain, apakah lebih baik? Okay. Dan tambahan berarti penelitian harus dikembangkan pada thin film dengan menggunakan nanofluid. Okay. Pertanyaan pertama. Secara keseluruhannya, kalau dilihat dalam teknologi tenaga surya, tenaga solar, dia ada 2. Satu untuk mengeluarkan haba dan satu lagi untuk mengeluarkan elektrik. Apa yang berlaku sekarang ni kita akan cantumkan mereka berdua. Masalah dengan PV yang menghasilkan tenaga elektrik ni, kalau suhu tinggi, dia akan, kalau dibiarkan begitu saja suhunya akan tinggi dan dia akan jatuh kecekapan. Bila dicantumkan keduanya, yang bahagian yang termal itu sentiasa berpusing, menyejukkan panel. Jadi di sini kita perkenalkan beberapa cara untuk menyejuk. Salah satu cara menyejuk ialah menggunakan nanofluids. Menggunakan nanofluids. Kita dapati bahawa nanofluid tersebut boleh menaikkan kecekapannya hingga lebih kepada 30%. Jadi maksudnya kalau kita tahu kalau kita ada satu sistem solar PV di atas bumbung kita dan kita tahu dia hanya menghasilkan 100 saja, contoh 100 saja. Kali ini dia dengan menggunakan nanofluids itu dia dapat menghasilkan 30% lebih. Dan bila dia dapat menghasilkan 30% lebih itu, tenaga yang dikeluarnya lebih banyak. Bila tenaga yang dikeluarkan lebih banyak, maka energy payback periodnya lebih cepat. Jadi inilah dia asas kenapa digunakan PVT. Ada berbagai cara PVT boleh digunakan, salah satunya nanofluids. Ada cara lain seperti menggunakan fins, menggunakan thermoelectrics, menggunakan heat pipe. Ini adalah teknologi-teknologi yang sudah ada di pasaran, bukan sesuatu yang baru. Hanya di sini perlu dicantumkan mereka untuk mendapatkan yang diperlukan.
Jadi isu yang seterusnya adalah isu mengenai kestabilan. Adakah nanopartikel tersebut stabil? Kestabilan adalah isu, tetapi ada cara yang digunakan, ada kaedah yang digunakan untuk memastikan kestabilannya itu pada tahap yang diperlukan, iaitu dengan menggunakan bahan-bahan yang biasa digunakan untuk menstabilkan mana-mana nanopartikel itu serta. Dan ada juga kaedah-kaedah yang mana digunakan pada ketika nanofluid tersebut nanofluid tersebut disynthesize, dijadikan nanofluids. Salah satu cara yang paling mudah sekali, ambil nanofluid tersebut, letak di tepi, tunggu 3-4 hari. Kalau dia tak bertukar, dia stabil. Kalau tiba-tiba dia ada separation, dia itu ada masalah. Ya? Itu perlu dilakukan lagi proses optimalisasi dia. Ya? Tetapi nanofluid bukanlah salah satu cara. Meletakkan sirip ataupun fins pada belakang panel tersebut adalah satu cara yang lebih mudah untuk menyejukkan panel. Tetapi jangan buat berat dia jadi salah satu challenge, jangan bagi dia berat sangat. Jangan ada the weight problem will be overwhelming later on. So another issue of the weight also has to be taken into consideration. Ada satu soalan sini daripada orang dia menyatakan dia interest daripada saya sudah hilang soalannya. Soalan bertambah-tambah. Jadi tak nampak. Jadi saya William, seorang PV enthusiast. Saya mahu bertanya bagaimana stability PVT ini kerana PV sangat sensitif dengan perbezaan current dengan voltage. PV bukan sensitif pada voltage, PV sensitif pada current saja. Current yang akan menentukan sama ada voltage itu bagus atau tidak. Itu sebabnya PV ini hanya berjalan daripada pukul 10 waktu kita sampai pukul 3 je. Lepas itu tak ada dah. Tetapi current tak bertukar. Voltage ini tidak bertukar. Current bergantung kepada sinaran suria. Current juga bergantung kepada sejauh mana kita boleh pada faktor-faktor lain. Contohnya penggunaan nanofluids. Itu dia current. Jadi memang sensitif, betul. Tetapi tetapi kita perlu bekerja untuk untuk solar panel daripada waktu tertentu saja. Waktu lain jangan digunakan. Kita belum ada lagi teknologi lain yang boleh buat supaya dia bekerja waktu malam atau sebagainya. Daripada pukul 10 pagi sampai pukul 3 petang, itu saja. Pukul 6 sebagainya dah tak boleh dah. Dia tidak boleh lagi menghasilkan apa-apa. Dia ada voltage, currentnya tak kuat. Tetapi kalau dilihat pada rajah IV tersebut, lihat perubahan besar hanya menggunakan nanofluid adalah pada current, bukan kepada voltage. Jadi di sini menunjukkan bahawa PVT menggunakan nanofluids itu akan memberikan kebaikan lebih banyak kerana dia ada efek secara direct kepada current. Dan sini dia kata saya mahu bertanya bagaimana dan bisa kita membuat PV sistem memiliki penghitungan berapa Vmax dan ini kalau saya faham soalannya itu tidak ada pertukaran dari segi Vmax. Kalau kita lihat penggunaan nanofluids itu akan memastikan bahawa currentnya tinggi. Tetapi tidak ada itu Vmax dengan VOC Vmax ada bertukar tetapi ISC dengan VOC itu adalah yang sudah tak boleh ditukar pada solar panel. Dia sudah masa dia dibuat itu sudah tertera ISC dengan VOC-nya itu tak boleh tukar. Tetapi yang boleh ditukar adalah Vmax-nya itu. Kenapa? Current-nya akan naik. Jadi mungkin itu boleh menjawab soalannya daripada Pak William tadi. Ada soalan lain lagi? Ya, nomor 2 dari Pak Rizky Kurniawan.
mengenai tingkat efisiensi panel surya, nilai-nilai efisiensi apabila kondisi pada penempatan panel surya diposisikan secara vertikal ada perbedaan. Jadi maksudnya dia tanya apakah ada perbedaan. Karena pengaplikasian panel surya selama ini umumnya secara horizontal. Selain itu, lokasi suatu negara termasuk musim dan kecepatan angin mempengaruhi atas semua faktor itu, layakkah diterapkan di Indonesia secara vertikal? Okay. Jawapannya di Indonesia tak boleh digunakan secara vertikal. Ya, okey. Sebab kita panel surya tersebut, panel solar tersebut. Saya minta maaf, saya guna surya. Surya ni benda yang lain. Panel solar tersebut, bila dia bergantung kepada latitude ataupun garis garis latitude lah, yang saya pun tak tahu apa mau diterjemahkan dalam bahasa Indonesia. Bergantung kepada latitude, kedudukan negeri tersebut. Jika kita berada di England contohnya, di mana kedudukan dia pada 40 darjah utara, jadi panel tersebut, panel tu perlu menghadap kepada matahari yang hanya akan berada di sekitar kawasan, tidak berada di tegak tetapi berada di bawah paras tegakan tersebut. Jadi panel tersebut perlu dicondongkan kepada 40 darjah menghadap ke selatan supaya dia dapat mengoptimisasikan penggunaan tenaga solar pada yang dikeluarkan oleh matahari tersebut. Jadi, tetapi di kawasan Khatulistiwa seperti di Malaysia dengan Indonesia, sebaik-baiknya panel tersebut mendatar, ya, kerana kita berada hampir di Khatulistiwa. Dia hukumnya adalah jika berada di pada 10, maka panel tersebut perlu dibuat pada 10 darjah menghadap ke selatan. Kalau kita berada di Pulau Jawa, perlu menghadap ke utara, sebab dia sudah di selatan hemisfer selatan Khatulistiwa. Tetapi kenapa kita tidak mendatar, kita perlu mencondongkan sedikit. Kita perlu condongkan sedikit. Kalau dicontohnya di Indonesia, kita condongkan kepada 15 darjah menghadap ke selatan, ke utara. Kadang-kadang kita gunakan 20 darjah, kadang kita gunakan 25. Kerana kita nak pastikan satu, dia akan menyerap solar secara optimum. Yang keduanya adalah kalau kita letak secara condong, ini akan mengalakkan lagi pendedahan pengumpul kepada habuk. Kerana habuk ini jika ada pada panel solar, dia akan merendahkan kecekapan sebanyak 50%. Kadang-kadang kita perlu cuci panel kita, tetapi oleh kerana kita mahu supaya mendapatkan supaya habuk itu tidak ada. Kerana bila kita letakkan panel kita pada 20, bila hujan berlaku, dia akan mencuci panel tersebut. Ya, itu tujuannya. Kalau sepatutnya di Khatulistiwa ni mendatar, tetapi mendatar akan menghasilkan lagi banyak masalah. In the tropics, if the collector is put horizontal, it will accumulate dust. By putting it 15 degrees or more, it will actually act as a natural cleansing mechanism during raining season. Dan di Khatulistiwa ni, yang baiknya di Khatulistiwa ni adalah kita ada 170 hari hujan. Jadi kebanyakan hari hujan tersebut boleh digunakan untuk menyuci panel tersebut. Jadi oleh kerana itu kita dapati bahawa solar panel yang diletakkan di negara Arab contohnya, kalau kita pergi lihat solar panel tersebut dan letak tangan kita akan dapati ketebalan habuk. Dan habuk tersebut akan merendahkan kecekapannya sebanyak 80 hingga pada 50%. Dan di situ kita dapati bahawa di Indonesia atau di Malaysia secara tegak tidak boleh digunakan kerana dia ada masalah bila pada waktu petang dan sebagainya, dia hanya boleh pada seketika tertentu saja. Jadi untuk mengira kecondongan yang paling baik sekali, itu boleh dilakukan. Kalau nak lebih tahu lebih detail lagi, bolehlah mendaftar untuk mengambil kursus-kursus
di Universiti Dharma Persada yang menghasilkan, boleh ambil kursus-kursus berkaitan dengan tenaga solar tadi. Pak Kamarudin boleh ajar cara untuk menentukan yang paling baik kedudukan dia, tapi bukan secara menegak. Itu bukan menegak, itu salah satu lagi cara kita nak tahu. Kalau kita lihat satu gambar, kalau pengumpulnya condongnya begini, kita tahu dia sudah di mana. Kalau dia menegak begini, ini mesti di negara-negara yang tinggi latitude-nya, ya, seperti di New York, seperti di England, ya, kita dapati tinggi, ya, sebab mataharinya tak pada waktu musim sejuk sudah berada jauh di ufuk sana, mana musim panasnya hanya bersekitar situ saja, ya. Dia bukan di tegak seperti kita ni tegak, ya. Saya harap itu dapat menjawab soalan, ya, dari segi kenapa kecondongan pengumpul adalah penting dalam kajian, ya. Tapi saya ingin ingat satu lagi, ya. Jika di Khatulistiwa, jika satu pengumpul itu menghadap ke utara dan satu pengumpul itu menghadap ke selatan, ya, kalau kita berada di garis Malaysia, itu 3 degree C ataupun hampir kosong, ya. Jadi kita dapati bahawa kalau yang menghadap ke utara dan menghadap ke selatan, sebab matahari itu pada 6 bulannya berada di sini, 6 bulan lagi dia berada di sini, itu tidak memberi kesan. Itu hanya, tapi jangan buat ini di kawasan-kawasan di England, kerana dia tidak akan dia terpaksa juga menghadap ke ni. Dia cuma berlaku di Khatulistiwa saja, ya, kerana kita pengumpul yang sama ada menghadap ke utara ataupun ke selatan tidak memberi kesan. Memberikan, sebab di rumah saya sendiri pun, sebab saya bumbung begini, jadi satu menghadap ke utara, satu menghadap ke selatan, tenaga yang dihasilkan lebih kurang sama untuk kedua-duanya. Kerana matahari itu berada di sini, kadang-kadang dia berada di sini selama 6 bulan, dan kemudian dia berada daripada ke sini selama 6 bulan. Ya. Saya harap itu dapat menjawab soalan dari segi teknik dari segi optimalisasi penggunaan panel solar. Dan payback period PV solar di Indonesia 6 hingga 7 tahun. Bukan saja di Indonesia, di Malaysia pun sama. Payback PV tanpa subsidi 6-7 tahun. Tapi saya rasa bukan 6-7 tahun, ya, untuk payback period untuk solar kalau digunakan. Sebab itu bergantung kepada kos elektrik, ya. Kos elektrik di Malaysia agak murah. Itu pun sudah melebihi 10 tahun, ya. Bukannya dengan subsidi saja yang boleh pergi kepada 6 hingga 7 tahun, ya. Di Indonesia production price adalah 2 RM per kilowatt, okey, 20 sen, ya. Di Malaysia ni adalah 30 sen, 30 ringgit Malaysia, 30 sen, ataupun ringgit Malaysia 0.3, bukannya 20. Itu murah tu, ya. Di Indonesia saya tak tahu berapa, ya Pak. Kalau begitu, ya, untuk PVT, ya, pembiayaannya adalah kos PV campur dengan kos untuk meletakkan alat-alat di bawah itulah, ya. Tetapi yang di sini yang diambil kira, kerana bila kita letakkan PVT bersama dalam satu unit, kita akan dapati bahawa payback period tadi itu berkurangan kerana tenaga elektrik yang dihasilkan adalah lebih tinggi, ya. Itu yang ingin saya katakan. Okey, itu saja kot. Ya. Ada pertanyaan lagi, Prof. Izin bertanya, apakah ketika implementasi PLTS memiliki sistem pendingin pada permukaan panelnya akan meningkatkan output yang dihasilkan? Boleh ulangkan soalan itu balik, Bu? Apakah ketika implementasi PLTS memiliki sistem pendingin pada permukaan panelnya akan meningkatkan output yang dihasilkan? Oh ya, begitu. Saya telah berikan beberapa sistem pendingin, ya, yang dihasilkan. Antara sistem pendinginnya yang dihasilkan adalah yang seperti yang saya sebut tadi lah, thermoelectrics, ada heat pipes. Jadi itu adalah yang digunakan untuk mendinginkan permukaan solar panel tersebut. Baik. Pertanyaan lain, Prof, dari Adi Anggoro. Apakah sudah ada kajian jenis PV yang memiliki efisiensi tinggi untuk digunakan pada teknologi PVT? Apakah monocrystalline atau
polikristal yang memiliki efisiensi tinggi atau jenis lain? Okey. Seperti yang saya tunjukkan dalam kuliah tadi, ada beberapa manufacturer yang menghasilkan solar panel. Jadi kita dapati bahawa kebanyakan solar panel sekarang ni yang dalam peringkat yang digunakan, yang dikomersialkan, ada yang sampai 23%, yang paling tinggi sekali dalam market sekarang, iaitu yang dihasilkan oleh SunPower. Dan kemudian kebanyakannya adalah di sekitar 20% dan sebagainya. Ini untuk mono, untuk mono. Tetapi untuk poli sekitarannya adalah paling tu 14-15% lah, yang paling tinggi sekali untuk poli. Jadi ada sekarang ni kebanyakannya menggunakan mono. Dulu kita gunakan poli disebabkan itu adalah yang di reject daripada microelectronic industry. Tapi sekarang ini solar panel menggunakan wafer-wafer yang mono. Ada yang menggunakan bukan wafer P, tapi ada juga menggunakan wafer N. Jadi di situ didapati bahawa kebanyakan panel sekarang ni yang mono, sama ada syarikat tersebut syarikat daripada China ataupun syarikat daripada Amerika ataupun daripada Jerman, kita dapati purata kecekapan adalah 20%. Ada panel yang kecekapannya 40%, tetapi ini dalam kajian. Kalau dihasilkan pun kosnya mungkin akan 10 kali ganda daripada kos yang ada sekarang. Tetapi ada beberapa calon-calon tertentu, contohnya silicon perovskite yang digabungkan untuk menghasilkan lebih daripada 25% ke atas, beyond the 25-30% yang digunakan. Tetapi itu dalam peringkat kajian, belum lagi dalam peringkat komersial. Thin film solar cell, kecekapan paling tingginya lebih kurang dalam 18%, dan tetapi dia adalah sistem yang berlain, teknologi yang berlainan, sainsnya berlain. Tetapi masih lagi boleh menggunakan teknologi PBT kerana thin film juga adalah sensitif kepada kepada suhu. Ya. Jadi yang belum saya lihat digunakan ialah organic saja, organic solar cell, sebab dia belum ada di pasaran. Ya. Tetapi saya pernah lihat ada juga beberapa pendidikan dilakukan menggunakan thin film sebagai PBT. Tetapi yang paling banyak sekarang di pasaran adalah penggunaan silicon untuk PBT, kerana silicon ini memang very sensitive to heat. Ya. Kerana jika suhu naik, kecekapannya akan jatuh. Masih ada lagi Bu Mila? Ya, ini ada pertanyaan dari perempuan yang dari tadi laki-laki terus nih Pak ya. Mbak Kiki Saputri nih. Mohon izin bertanya, Prof, jika menggunakan solar panel dalam kegiatan budidaya ikan di desa yang tidak terjangkau listrik dari PLN, hal apa saja yang harus diperhatikan agar listrik tetap stabil untuk mencegah kematian ikan pada saat musim hujan? Oh, okey. Soalan yang baik ya. Boleh digunakan bateri untuk charge. Solar panel itu digunakan mengechargekan bateri, charge bateri seperti kita charge handphone kita, dan bateri menjalankan sistem untuk yang digunakan untuk ikan tadi tu. Itu dipanggil sebagai standalone system atau sistem kendiri. Itu boleh digunakan untuk memastikan supaya sistem tersebut berjalan secara autonomous dia panggil. Tetapi itu memerlukan pengiraan. Ya, kita perlu kira, contohnya untuk proses kita mengaktifkan sistem yang digunakan untuk perikanan tadi itu, berapakah jumlah tenaga yang diperlukan, dan kemudian untuk berapa lama, supaya bateri yang kita kita buat proses pensaisan, kita akan pergi kepada pertama sekali cari berapakah tenaga yang diperlukan. Kemudian kita akan mensaizkan baterinya. Kemudian
baru kita akan sizekan solar panel. Jadi ketiga-tiga proses ini perlu dilakukan sebelum kita meletakkan sistem itu, terutamanya pada kawasan-kawasan yang jauh daripada kawasan yang ada elektrik. Jadi the sizing is very important for a system to be autonomous and to be to operate in a way that we require them to operate. Jadi proses pengiraan tersebut boleh dilakukan dengan cara mengikut prosedur-prosedur tertentu. Dalam internet, kalau kita type collector sizing, ada yang online sizing prosedur, boleh dibuat secara online. Maksudnya perlu diinputkan berapa besar, berapa lama atau berapa panjang elektrik yang kita mahu gunakan, dan katalah mahu gunakan selama 8 jam, 12 jam. Kemudian dari situ dia akan mengira baterinya besar mana, dan seterusnya dia akan mengira size panelnya besar mana, dan kemudian kita boleh kira berapa kosnya. Itu untuk kegunaan sedemikian. Tetapi kalau contohnya untuk digunakan sebagai untuk sistem pengairan, contohnya sistem pengairan, itu untuk menyalurkan air ke dalam kawasan-kawasan pertanian, itu tak perlu bateri. Itu hanya perlu satu tangki yang letak di atas, kemudian digunakan panel untuk menaikkan air itu ke dalam tangki tersebut, dan itulah baterinya, tangki tersebut, tangki air tersebut. Dan boleh digunakan secara graviti untuk disalurkan kepada kawasan-kawasan pertanian. Jadi keseluruhannya melihat kepada apakah dia aplikasi yang nak digunakan. Sama ada dia digunakan untuk aplikasi pertanian, ada cara dia. Kalau digunakan untuk saliran, ada prosedur. Tetapi to be spesifik, kalau sesuatu sistem tu memerlukan elektrik sepanjang masa, jadi perlu dibuat pengiraan seperti yang itu pun ada hadnya. Kita takut nanti terlalu besar sistemnya sehingga tidak ekonomi langsung. Jadi kita juga perlu apa dipanggil sebagai load management. Load management itu penting dari segi. Okey. Baik, pertanyaan terakhir, Prof. Dari Pak Happy Santosa. Saya bekerja di PV manufacturer, saya tertarik mengaplikasikan PVT pada panel surya produksi kami. Teknologi mana yang paling cepat diaplikasikan pada PV? Apakah nanofluid atau fin? Mana yang lebih murah kenaikan kos produksi PV di antara dua teknologi tersebut? Dan apakah nanofluid bertahan selama 25 tahun? Okey. Antara dua itu, yang paling baik sekali adalah fins. Fins adalah lebih mudah dan fins senang dibuat supaya terus dilekatkan di belakang solar panel yang ada sekarang. Saya percaya syarikat manufacturing yang itu mempunyai cara untuk membuat PV, kemudian perlu direka bentuk fins-nya supaya boleh dilekatkan terus di belakang panel tersebut. Menggunakan nanofluid ni agak apa itu kata orang tu agak detail sikit. Dan selama 25 tahun tu dia tak bolehlah kekal begitu dia perlu ditukar dia bukannya, dan dia ada masalah-masalah lain lagi, contohnya mungkin ada corrosion dan sebagainya. Tetapi yang paling mudah untuk digunakan konsep PVT ni adalah dengan menggunakan fins tersebut. Itu yang paling mudah, cuma make sure bahan yang digunakan bukan besi, cari bahan yang contohnya aluminium dan sebagainya yang lebih ringan. Dan kemudian satu lagi adalah bahan yang digunakan untuk melekatkan aluminium tersebut, fins itu pada permukaan PV di belakang. So ada bahan-bahan itu, bahan tersebut mestilah satu dia adhesif, melekat, dan kedua mempunyai thermal conductivity yang tinggi. Ada dijual di pasaran tu, adhesif, high conductivity, adhesif. Itu ada dijual. Jadi jawapannya adalah gunakan fins, lebih mudah. Biar kami bikin kajian lebih lanjut lagi tentang nanofluid ini untuk memastikan sistem tersebut boleh digunakan selama 25 tahun lagi. Baik, terima kasih Prof. Mungkin silakan saya kembalikan ke Pak Yandri. Bu Mila, ya.
Oke, Prof. Saya ada satu pertanyaan, Prof. Mengenai risetnya Pak Prof nih di bidang nanofluid, PVT nanofluid atau nanopartikel segala macam, Pak Prof. Itu saya lihat publikasinya kan banyak, Prof. Saya lihatnya banyak banget, Prof. Dan publikasinya di jurnal beken-beken semua, Prof. Saya terus terang ingin mengikuti Prof, tapi saya nggak kuat, Prof. Saya mungkin nggak kuat. Kita masalah tenaga untuk yang risetnya, mungkin juga masalah funding segala macam. Nah, saya mau tanya sama Pak Prof, untuk riset nanofluid PVT Pak Prof ini yang sistem keterlibatan orang siapa saja dan fundingnya bagaimana, Prof, di Malaysia, Prof? Itu aja, Prof. Pada diri saya memulakan pendidikan PVT ini sejak tahun 97. Ketika itu saya buat PhD saya dalam bidang ini. Kemudian saya pulang balik ke Malaysia, kemudian saya lebih melakukan pendidikan dalam cell fuel dan sebagainya. Dan juga, tetapi itu bukan PVT. PVT itu saya kembali balik, saya lihat, ya, saya kembali balik pada tahun 2000, pertengahan 2000. Dan ketika itu ramai yang buat penelitian tentang apa itu nanofluid dan sebagainya. Dan sebenarnya nanofluid ini digunakan kebanyakannya dalam electronic cooling sebenarnya, ya, dulu. Jadi contohnya hybrid nanoparticle dan sebagainya kebanyakan digunakan untuk dalam proses electronic cooling di industri electronics. Tetapi application-nya dalam solar panel ni baru sebenarnya, tak lama lagi. Jadi oleh kerana itu kalau dilihat ramai yang buat ini, tetapi ramai yang buat hanya kajian-kajian fundamental saja. Kajian di mana dia digunakan untuk sebagai satu sistem yang boleh diaplikasikan itu jarang. Kami ada satu sistem yang mana kami akan yang seperti yang saya tunjukkan tadi itu, panel tu ada ketebalannya, kan, dan ketebalan di bawahnya itu di fill dengan PCM, kemudian absorbernya ini daripada nanofluid, tapi itu sebenarnya boleh dibuat di peringkat kajian, tetapi secara praktikalnya susah sikit. Yang sekarang ni saya lihat bahawa jika sudah ada dijual sekarang ni PCM pack. Sebab PCM ni kalau betul-betul dia lebih berat daripada dia berat. Jadi yang sekarang ni ada jual adalah PCM pack. Cuma dia letak PCM pack tu pada belakangnya saja. Itu cukup untuk ni. Jadi saya rasa dari segi aspek praktikal itu dia adalah dia boleh dilakukan, sebab kalau dilihat di contoh-contoh yang saya tunjuk, ya, di negara-negara tertentu sudah pun dilakukan, ya, perkara-perkara tersebut, ya. Jadi saya rasa ini adalah cuma perkara yang berkenaan ini adalah cuma kesudian pihak industri untuk mengambilkan ini saja. Itu saja pada saya. Teknologi ini sudah sedia, sudah sampai ke tier 7 lah saya kata untuk teknologi ini, ya. Jadi saya harap saya dapat jawab soalan, Pak. Oh, sudah. Okay. Jadi Bapak nanti lepas habis PhD nanti Bapak akan juga develop satu yang lebih baik daripada apa yang kami ada, ya, Pak. Saya terus terang aja, saya ngefans sama Prof. Ya, jadi macam segala macam paper itu sudah saya baca semua dan sudah banyak yang saya citasi, Prof. Jadi rencana saya juga ke depannya mengembangkan PVT. Saya pernah beri satu kuliah di India, di mana saya tidak sangka yang keseluruhan pelajar yang hadir pada kuliah itu adalah pelajar yang buat PhD dalam PVT. Dan bila saya lihat apa yang mereka buat dengan apa yang saya lakukan ketika saya buat PhD dulu, terlalu banyak perbezaan dari segi inovatif dan inovasi yang sebagainya yang mungkin tak terfikir oleh saya ketika saya dulu, Pak. Jadi saya rasa ini adalah bidang yang mana masih lagi banyak inovasi yang perlu dibuat, masih banyak lagi challenges yang perlu diselesaikan. Dan saya rasa saya pernah lihat, ya, research yang pertama dalam bidang PVT ini pada tahun 50-an, ya, di MIT. Kemudian dia terhenti sekejap. 80-an dia naik. Sebab mungkin masa itu
Dan 90-an saya pula, ya. Kemudian sekarang dia naik balik. Ya, dia nampak dalam literature saya lihat dah ramai yang orang yang pergi kepada ini, ya, seperti dua sebab. Satu, sebabkan oleh keluasan panel tu boleh dikurangkan dengan mengeluarkan tenaga yang lebih. Dan yang ketiganya disebabkan oleh solar ini memerlukan permukaan yang luas. Jadi kita perlukan permukaan yang lebih kecil. Ya. Kalau di Jepang contohnya, space is a luxury kan? Kalau di Jepang contohnya. Jadi ini di sinilah penggunaan PVT ini yang saya rasa akan menjadi lebih. Ya. Dan juga sekarang ini kita ada transition plan to net neutral energy. Semua negara di Malaysia pun ada roadmap towards net neutral energy pada tahun 2050, Indonesia 2060 kan. Jadi di sini, ya, PVT, penggabungan di antara terma dengan PV ini memainkan peranan yang penting saya rasa untuk kita capai kepada target yang diperlukan untuk program ini, untuk transition program. Oke, terima kasih Prof. Luar biasa sekali Prof penjelasan dari Prof. Mudah-mudahan kami di sini bisa mengikuti atau melanjutkan kiprahnya Prof di bidang pengembangan PVT. Memang ke depannya saya lihat perginya ke nanopartikel, nanofluid segala macam. Kemudian untuk aplikasi lebih pada bagaimana ini bisa juga nanti diterapkan ke industri, karena industri juga kalau di Jerman, pada saat ke Jerman 2016 mereka udah mulai mengkaji ke situ, mungkin udah mulai implementasi di beberapa bagian. Terima kasih banget Prof atas penjelasan Prof yang luar biasa sekali, yang memberikan inspirasi bagi kami semua. Di sini ada juga beberapa mantan mahasiswa saya, Prof. Kami sini yang ikut, yang ada juga mereka yang bertanya, dan mereka sangat senang sekali dengan lecture dari Prof ini. Oke, sekali lagi makasih Prof, dan saya kembalikan ke host Bu Mila. Silakan Bu Mila. Azan, Ya. Terima kasih Prof. Azan akan bermula di Malaysia. Ya, terima kasih Prof. Kamaruzzaman dan moderator Bapak Yandri. Ini saya punya pantun juga nih untuk Prof ini. Bulan Ramadan adalah bulan suci. Waktunya kita saling mendoakan. Saatnya kita beraksi untuk bumi, kembangkan energi terbarukan bersama guru terbaik Prof. Kamaruzzaman. Terima kasih Prof. Baik, rekan-rekan sekalian, acara selanjutnya adalah penyerahan sertifikat penghargaan dan closing speech dari pendiri Prodi Energi Terbarukan Pasca Sarjana Universitas Dharma Persada, Profesor Kamarudin Abdullah. Kami persilahkan, Prof. Oke, baik. Jadi terima kasih kepada Profesor Dr. Kamaruzzaman atas ceramahnya hari ini yang sangat menarik, dan kami sudah mengundang banyak peserta dari luar Unsada juga, dari perguruan tinggi lain, dari asosiasi seperti METI, Profesor Dr. Kamaruzzaman. Untuk sekarang kami serahkan sertifikat seperti tercantum pada layar. Mohon diterima dengan baik, Profesor. Terima kasih Pak. Saya terpaksa tutup ya sebab orang azan akan bermula bila-bila masa di Malaysia ni. Belakang rumah saya ada masjid. Oke, baik. Ini sudah diterima apa ya sertifikatnya. Sudah terima. Baiklah. Oke ya. Baiklah, atas nama Sekolah Pasca Sarjana dari Direktur Profesor Pak As Nasio, lalu Dr. Aib Saiful Uyun, MX, Ketua Program Studi, Ibu Maya sebagai MC, kemudian Pak Yandri sebagai moderator, ucapkan terima kasih atas
partisipasinya, dan kemudian pada para peserta, khususnya anggota ILUNET yang selalu aktif ya hadir dalam pengembangan Sekolah Pasar Sarjana, kuliahnya Profesor Datuk Kamaruzaman. Semoga hubungan kita tidak hanya berhenti di sini, tapi akan berlanjut, terutama Pak Yandri yang akan mengikuti penelitian Bapak mengenai PVT, dan sebentar lagi dia akan menyelesaikan doktornya di Jepang. Jadi mudah-mudahan kuliah ini akan memperkaya isi dari riset beliau. Saya melihat memang dari segi riset memang masih ada beberapa hal yang harus disempurnakan, terutama dalam hal efisiensi dari segi material, dari segi sistem, dari segi bahan PV-nya sendiri. Kemudian tadi saya dengar dari Profesor Kamaruzaman bahwa market itu besar untuk PVT ini, termasuk nanti Pak Happy Santosa tadi akan mengembangkan di Indonesia. Jadi mudah-mudahan dengan adanya kuliah ini akan menambah pengalaman kita semua dalam bidang PVT, dan untuk bagusnya menurut saran Profesor Kamaruzaman kita perlu gabung antara solar PVT dengan solar thermal collector dan solar PV ya, untuk meningkatkan daya gunanya. Baiklah, dengan demikian dengan resmi saya tutup dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih. Terima kasih Prof. Kamarudin Abdullah. Baik rekan-rekan sekalian, sebelum kita menutup acara ini, alangkah baiknya kita berfoto bersama. Mungkin bisa on cam semua. Ini kesempatan langka kita bisa bersama-sama satu kelas dengan salah satu guru PVT terbaik dunia, Prof. Kamaruzaman ya. Baik, silakan Mas Bangun. Ya, baik Bu, sebentar. Mohon izin untuk di slide pertama ya. Mohon untuk hidupkan kameranya. Di hitungan ketiga, saya mulai dari 1, 2, 3. Ya. Baik, terima kasih semuanya. Sekali lagi yang mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Profesor Datuk Dr. Kamaruzaman Sofyan, Bapak Dr. Asnasio Lasman, Bapak Profesor Kamaluddin Abdullah, Bapak Dr. Aib Saipul, dan Bapak R. Kartayandri. Terima kasih semuanya. Terima kasih para alumni dan para mahasiswa Universitas Dharma Persada dan teman-teman dari Asosiasi Energi Terbarukan, dan juga para mahasiswa Universitas Dharma Persada. Mohon izin, mohon maaf lahir batin juga, dan mudah-mudahan kita bisa ketemu di lain kesempatan di kuliah umum ataupun webinar yang lain mengenai energi terbarukan di Indonesia. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.